السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم واحد le modèle ديال le devoir ديال mathématiques pour 3 année collège، bien sûr option français. حتى اللي عاملين عام يمكن لهم يستافدوا bien sûr من الفيديو، لان الشرح عندي بالعربية والفرنسيه les deux. نبداو على بركة الله l'exercice 1. Donc on a complété ce qui suit. Donc on a la première expression، on a racine carrée de a au carré. Donc شنو كنعرفوا حنايا على la racine carrée أس 2 اللي كتكون عندي carré لداخل؟ Donc كت éliminer la racine carrée، d'accord؟ Donc هنا 2 غات éliminer la racine، donc شنو غيبقى لي le résultat؟ غيبقى tout simplement a، d'accord؟ ندوزو la deuxième. Donc on a a plus b le tout au carré. Donc هادو des questions du cours. Donc هادي c'est l'identité remarquable numéro 1 اللي هي a au carré plus 2ab plus b au carré. D'accord؟ On a a à la puissance moins 2 sur a à la puissance 4. Donc هذه غنخدمو فيها les propriétés ديال les puissances. Donc on a ملي كتكون عندي la même base et différents exposants. Donc on garde la base اللي هي عندي هنايا a et on fait la soustraction ديال les exposants. Donc moins 2 اللي عندي الفوق moins 4 اللي عندي لتحت. Tout simplement. وغن calculer، donc la base غتبقى a و l'exposant غنعمل ال calcul ديالي. Donc moins 2 moins 4، c'est moins 6. Très bien. On passe maintenant à racine de A fois racine de B. Donc هنا شنو كنعرفوا ملي كتكون عندي la multiplication de les racines؟ Donc كنقدر نجمعهم تحت la même racine. Alors هذه هي racine carrée de A B tout simplement. انا عندي la multiplication. Donc هذه c'est une identité remarquable. Donc غنعملوا la factorisation. Donc l'identité numéro 3 اللي هي A plus B fois A moins B. هذه identité remarquable. ندوزو لهذه. Donc puissance d'une puissance. Donc on garde la base اللي هي A et on multiplie les exposants entre eux. Donc 2 fois moins 3 égale donc A exposant 2 fois moins 3، c'est moins 6. Très bien. Donc هادشي اللي عندنا pour le premier exercice. Donc كاملين des questions ديال le cours. Pour l'exercice 2, on a calculé ce qui suit. Donc, on a deux racines de 18. D'accord؟ Donc, هنا فين غنفكروا أننا نعملوا la décomposition تحت la racine. Donc هنا كنفكر دائما في la décomposition ديالي، كنفكر انني décomposer par un nombre اللي هو c'est un racine carrée parfait. Donc هنا شنو هو le racine carrée parfait اللي كيبان لي هنا؟ Donc 2 racine. Donc ما كنجيش ن décomposer وصافي. Donc كنفكر في les racines carrées parfaites. Donc on a 4، donc ما يمكنش ن décomposer 4. كنفكر aussi في 9، donc 9، oui. Donc هنا يمكننا نعملو 9 fois 2 égale donc 2 fois racine carrée de 9 fois 2 égale donc 2, pardon، هنايا la racine bien sûr. Donc هنا racine carrée de 9، c'est quoi؟ هي 3. Donc غتجينا 2 fois 3 racine carrée de 2 اللي هي exactement 6 racine carrée de 2. Donc هذا هو le résultat. On passe maintenant à cette expression. Donc on a racine carrée de 49 sur 3 fois racine carrée de 3. Donc هنا يمكن لي عندي هنا la division، alors يمكن لي نفرق. Donc غتجينا racine carrée de 49 sur racine carrée de 3 fois racine carrée de 3 tout simplement. Donc هنا on peut éliminer donc هاد racine carrée de 3 لأنها تعاودت في numérateur et في le dénominateur. Donc غتجينا racine carrée de 49 اللي هي c'est un racine carrée parfait اللي هي égale tout simplement à 7. Très bien. On passe maintenant à la question numéro 2. Pour la question 2, on a simplifié les expressions suivantes. Donc on a a égale هاد l'expression هذه. Donc غنحاول نبين نفس الرقم تحت la racine. D'accord؟ ملي كتكون عندك simplifier، هذا هي الفكرة. Donc هنا كتبان لي اصغر رقم عندي هنايا هو 5. Donc غنحاول نبين 5 تحت هاد la racine و la même chose هنايا. D'accord؟ Donc غتبقى لنا 2 racine. Donc 20 هي 5 fois 4 moins 4 racine de 5 plus 3 racine. Donc هنا 5 fois 100. Très bien. Donc هذه هي 2 fois racine de 5 fois racine de 4. Donc ما والو، فرقت هذه لان عندي. عندي الحق اللي عندي le droit لان عندنا la multiplication. Moins 4 racine de 5 plus 3 racine de 5 racine de 100. Très bien. Donc هنا غتجينا 2 fois racine de 5 fois, donc هذا c'est un racine carrée parfait اللي هو égal 2 moins 4 racine de 5 plus 3 racine de 5 fois, donc racine carrée de 100, c'est un racine carrée parfait اللي هو égal 10. Très bien. Donc هنا on fait la multiplication. Donc غتجينا 4 racine carrée de 5 moins 4 racine carrée de 5 plus 3 fois 10, c'est 30 racine carrée de 5. Donc هنا غن éliminer هادو لأنهم sont opposés. Alors le résultat هو 30 racine carrée de 5, tout simplement. Très bien. On passe maintenant à l'expression B. Donc on a moins 2 racine carrée de 48, 5 racine carrée de 12, moins 75. D'accord? Donc هنا كيبانوا لي هادو كاملين ce sont des multiples de 3. Donc نقدر نبين 3 هنا وهنا وهنا. La même chose. Donc غتجينا moins 2. Donc on décomposer par 3. Donc 48, c'est 3 fois 16. D'accord? Plus 5 racine carrée de 3 fois 4 moins racine carrée de 3 fois 15. Pardon, fois 25. 25. Très bien. Donc, on la même chose. On a le droit car la multiplication. Donc, moins 2, racine de 3, racine de 6, plus 5, racine de 3, racine de 4, moins racine de 3, racine de 25. Donc, on a les racines carrées les moins parfaits. Donc, غتجينا moins 2 fois. Donc, racine carrée de 16, il y a 4, racine de 3, plus. Donc, racine carrée de 4, il y a, donc, غتجينا 5 fois 2, racine de 3, moins racine carrée de 25, il y a 5, racine de 3. Donc, on a rien calculé. Donc, غتجينا moins 8, racine de 3, plus 10, racine de 3, moins 5, racine de 3. Donc, on fait le calcul. Donc, moins 8, racine de 3, plus 10, racine de 3, il y a 2, racine de 3, moins 5, racine de 3. Il y a moins 3, racine de 3. Donc, هذه هي النتيجة ديالنا. On passe à l'expression C. Alors, on a racine carrée ديال هادشي كامل. Donc, نبداو الحاجة اللي عندي هنايا صغيرة. D'accord? Donc, نبدا ب racine de 80 81. Donc, غتجينا نخلي la racine الكبيرة عندي. Donc, 3 fois جبرت شي racine carrée parfaite كنحسبو شنو عندي هنايا 100 اللي هي 10 moins تحت la racine غنحسب 4 au carré هي 16 plus, c'est un racine carrée parfait اللي هو égal à combien? Égal à 9, tout simplement. غنكمل ال calcul ديالي غنكمل على la racine. Donc 3 fois 10 هي 30 racine moins, pardon, donc عندي هنا moins racine de quoi? De 25. Donc 16 plus 9, c'est 25. Donc غتجينا racine de 30 moins, هذا c'est un racine carrée parfait اللي هو égal à 5. Très bien. Donc il y a racine carrée de 25 اللي هي égal à combien? Tout simplement égal à 5. Très bien. Donc هادشي اللي عندنا pour l'exercice numéro 2, la question 2. On passe maintenant à la question numéro 3. Donc, écrire les nombres suivants sans radical au dénominateur. Donc, غنحيدو la racine carrée من المقام. Donc, هادي شنو المقام اللي عندي هنايا؟ شنو la racine اللي عندي؟ Racine de 5. Donc, tout simplement, on va multiplier le numérateur et le dénominateur par racine de 5. Donc, غتجينا 2 racine de 3 sur 3 racine de 3 fois racine de 5 sur racine de 5. Pardon, هنايا عندي 5. هي اللي بغيت نحيد. Donc الفوق غتجينا 2 racine de 3 fois racine de 5. هنايا غتجينا 3 fois Racine de 5 au carré. Donc شنو غيوقع؟ هاد ال carré غي éliminer la racine. Donc شنو غتبقى لنا الفوق؟ غتبقى لنا 2 racine de 15. On a le droit car عندي la multiplication. Sur, donc عندي هنا 3 fois, قلنا ال carré كيحيد la racine, donc غتبقى لنا fois 5. Donc égal à combien? 2 racine de 15 sur 15. Donc واش نقدر ن simplifier شي حاجه؟ Non. Donc هذه هي الكتابه. Donc انا شنو كيهمني؟ انني نحيد la racine carrée من le dénominateur, donc يبقى لي 15. Très bien, on passe maintenant à B. Donc on a 2 sur 3 racine de 2 plus racine de 10. Donc هنا عندي opération, d'accord? Donc باش نحيد le dénominateur, باش نحيد le radical au dénominateur, donc شنو خصني نعمل؟ On va multiplier par le conjugué, d'accord? Le conjugué, donc هو هادشي هذا كامل كنبدل هنايا le signe. Donc 2 sur 3 racine de 2 plus racine de 10 fois 3 racine de 2 moins racine de 10 sur, donc هنا نعملو les parenthèses, donc le même nombre. Donc ملي كنضرب في نفس العدد في البسط وفي المقام ما كيوقع حتى شي تغير. Très bien. Donc هنا شنو غيوقع؟ Donc الفوق غتبقى لنا 2 3 racine de 2 moins racine de 10 sur, donc هذه غترجع identité remarquable اللي هي racine de 3 racine de 2 carré moins racine de 10 au carré. نكملو le calcul, donc غتجينا 2 3 racine de 2 moins racine de 10 sur, donc غن calculer هنايا 2 غيدخل على 3 غيدخل على 2, donc 3 au carré هي 9, 9 fois 2, donc il y a 18, moins, donc 2 غي éliminer la racine carrée, donc غتبقى لنا 10. Donc il y a 2 fois 3 racine de 2 moins racine de 10 sur, donc 18 moins 10, c'est 8. Donc شحال غتبقى لنا ال résultat؟ Donc هنا غن simplifier 2 مع 4, donc غتبقى لنا b égale 1, ولا نحيدو 1 نكتبو غير 3 racine de 2 moins racine de 10 sur 4, tout simplement. Donc la méthode اللي كنعملو دائما, donc غناخد 5x au carré plus 1 moins 7 égale 0. Donc شنو عملت؟ حيدت 7 من هاد le côté وديتها لهاد le côté, bien sûr changé ت le signe. Très bien. Donc غتبقى لنا 5x au carré moins, donc plus 1 moins 7, c'est moins 6, égale 0. Très bien. Donc هنا شنو غنخدمو؟ غنخدمو le produit nul, القاعده ديال le produit nul. Donc هادي شنو هي؟ هادي هي racine de 5x moins racine de 6 fois racine de 5x plus racine de 6, le tout égale 0. Donc شنو عملت؟ عملت la factorisation باستخدام les identités remarquables, tout simplement. Donc on va résoudre l'équation racine de 5x moins racine de 6 égale 0 ou racine de 5x plus racine de 6 égale 0. Donc on a racine de 5x égale racine de 6 ou racine de 5x égale moins racine de 6. Très bien, donc on a x égale racine de 6 sur racine de 5 ou x égale moins racine de 6 sur moins racine de 5. Pardon, ne m'indique moins. Très bien, donc نبسطوها, donc il y a x égale, donc نحيدو la racine carrée من dénominateur, donc on va multiplier par racine de 5, donc غتجينا racine de 30 sur 5 ou x égale moins racine de 30 sur 5. Alors les solutions, de cette équation sont racine de 30 sur 5 ou et Moins racine de 30 sur 5. Pour l'exercice 3, on développe puis réduit les expressions suivantes. Donc, on va développer l'expression 1. Donc, c'est une identité remarquable numéro 2. Alors, كنطبق directement la règle. Donc, 2 racine de 5 au carré moins 2 fois 2 racine de 5 fois racine de 3x plus racine de 3x, le tout au carré. Donc, égal. Donc, le 2 كيدخل على 2 على 5. Donc, غتجينا 4 fois 5. Donc, égal à 20. Moins. Donc, 2 fois 2, c'est 4. Racine de 5 fois racine de 3, c'est racine de 15x. Plus. Donc, le 2 غيدخل هنا. Donc, غتبقى 3x au carré. Donc, ما عنديش شي تبسيط أكثر هذا. Donc, غتبقى لنا بهذا الشكل هذا. On passe à B. Donc, on a 2x moins racine de 2, 2x plus racine de 2. Donc, هنايا عندي identité remarquable. Donc, هادي شنو égale? Donc, il y a 2x au carré moins racine de 2 au carré plus, donc, غتبقى لنا x plus 3 le tout au carré. Donc, هادي هي 4x carré moins 2 plus, donc, هادي c'est une identité remarquable. Donc, il y a x au carré plus 2 fois x fois 3 plus 3 au carré. Donc, il y a 4x au carré moins 2. Donc, بما أن هاد les parenthèses قبل منهم plus, donc on change rien. Donc, plus x au carré plus 6x plus 9. Donc, شنو هما اللي عندهم la même nature? Donc, عندي 4x au carré avec x au carré. Donc, il y a 5x au carré. Donc, on a 6x بقات بوحدها, donc plus 6x. Donc, moins 2. غنحسبها مع plus 9 اللي هي plus 7. Donc, هذه هي l'expression B ديالي. On passe à la question 2. Donc, on a factorise les expressions suivantes. Donc, on a هنايا l'expression A. Donc, إلا فكرنا في factorisation, إلا فكرنا هنايا في le facteur commun كنجبر بأن ما عنديش facteur commun. Alors, غنفكر في les identités remarquables. Donc, هذه la forme ديالها هي A au carré moins 2AB plus B au carré. Donc, هنا شنو هو le nombre اللي كنعمل le carré كيعطيني 49. Donc, هو 7. Donc, هذه باينة c'est 7x le tout au carré moins 2 دائما كتكون عندي في les identités remarquables. Donc غنضربها fois 7x fois, donc هنا 2 fois 7 c'est 14, انا عندي هنايا 28, donc فين نضرب 14 تعطيني 28 fois 2. Donc باش كنزيد نتاكد هاد 2 كنعمل لها au carré, donc كتجينا exactement هي 4. Très bien. Donc غنكتبها على الشكل a plus a moins b au carré, a moins b le tout au carré. Donc a عندي هنايا هي 7x moins b في هاد le cas هي 2, donc au carré. Très bien. Donc, on a la factorisation ديالي. On passe maintenant à B. Donc, on a B. إلا فكرنا في la factorisation ديال هادشي كامل ما كنجبروش, ولكن يمكن لي نفاكتوريزي هادي. Donc, هادي هي x au carré moins 3 au carré. ونخلي plus x plus 3. Donc, هادي c'est une identité remarquable اللي هي a plus b fois a moins b. A عندي هنايا في هاد le cas هي x و b هي 3. Donc, x moins 3, x plus 3 plus x plus 3. لأن عندي هادشي كامل plus, donc يمكن لي نعمل هنا les parenthèses. Très bien. Donc بان لي هنايا facteur commun اللي هو x plus 3, donc غنفاكتوريزي par x plus 3. شنو غيبقى لي في هاد le côté؟ غتبقى x moins 3 plus هنا شنو غيبقى لي؟ والو، والو ça veut dire 1. Donc b égale x plus 3. Donc غنسامبليفي هادي x moins 3 plus 1 هي moins 2. Donc هادي هي la factorisation ديال l'expression B. On passe maintenant à la question 3 ديال les puissances. Donc, هنايا عندي puissance d'une puissance. Donc, شنو كنعملو les exposants? La multiplication. Donc, 5, 2 fois 3 fois 2 exposant 6. Donc, هادي هي 5. Donc, on fait le calcul. Donc, il y a 6 fois 2 exposant 6. Donc, هنا فين وصلنا la propriété اللي كيكون عندي différentes bases mais la même puissance. Donc, on fait le produit des bases اللي هو 5 fois 2, le tout exposant اللي كيتعاود لي هنايا, donc هو 6, on garde l'exposant 6. Donc il y a égal 10 exposant 6 tout simplement. ندوزو ل B, donc la même chose. Donc هنا الفوق عندي la multiplication, donc غتجينا 3, donc on calcule l'addition ديال les exposants sur 3 racines de 5. Donc الفوق شنو غتبقى لي؟ 3 exposant 2 لأن moins 2 plus 4 هي plus 2 sur 3 racine de 5. Donc on a la division, on a la même base, on garde la base et on fait la soustraction des exposants. Alors b égale 3 exposant moins 3. يمكننا نخليو على هذا الشكل، يمكننا نكتبوها على الشكل 1 sur 3 exposant 3. Donc بجوج بهم صحاحين. Très bien. On passe maintenant à la question 4. Donc, donner l'écriture scientifique des nombres suivants. Alors, pour l'écriture scientifique, tout simplement, عندي هذا le nombre هذا. Donc, l'écriture scientifique خصنا يكون هذا العدد قل من شحال؟ من 10. Donc, غنكتب 9 6 5 2 4 5. Donc, باش يكون هذا le nombre قل من 10، donc غنعملو la virgule من مورا 9. Donc غيجيني 9 virgule هادشي هذا fois 10 exposant 2 déjà عندي fois 10. Donc هنا خصني باش نرجع لين لهاد العدد هذا. Donc هنا فين عملت la virgule؟ Donc عملتها هنايا، d'accord، في الوسخ ديالي كنزل هنا. Donc بشحال تحركت باش وصلت لهادي؟ Donc 1 2 3. Donc هنا شحال غيكون عندي؟ 3، d'accord. Donc وهادي كنمسحها، شرحت لكم بها وصافي. Donc a égale donc 9,65245 fois 10 exposant، donc هنا غنحسب 2 plus 3 اللي هي 5. Donc هذه هي l'écriture scientifique ديالي. On passe à B. Donc on a B égale، donc غنعمل l'écriture scientifique ديال هاد le nombre هذا، d'accord، مزيان. Donc هاد le nombre كيبان لي صغير بزاف، d'accord. Donc غنمشي للجزء اللي فيه الارقام اللي différents que 0 اللي هو 13. Donc 13 عندي كبيره من 10. Donc انا فاش خصني نعمل la virgule باش كترجع 1,3. Très bien, fois 10. Donc انا نركز غير مع هاد la partie هادي، d'accord. Donc انا عملت هنايا la virgule، donc ال virgule الاصليه عندي هنايا. Donc شحال تحركت ديال الرتب؟ 1 2 3 4 5 6. ولكن فين مشيت؟ مشيت à gauche. Alors هنايا غيكون عندي moins 6. Très bien, fois. Donc هنا عملت l'écriture scientifique ديال هاد ال partie وغنزيد عليها هادي. Donc هنا عندي exposant d'un exposant، donc غنعمل la multiplication 2 fois 4. Alors b égale 1,3 fois 10 exposant moins 6 fois 10 exposant 8 égale 1,3 fois 10 exposant. Donc on fait l'addition, moins 6 plus 8, il y a 2, tout simplement. Donc il y a l'écriture scientifique de l'expression B. Pour la question 5, donc on a montré que l'expression est égale 3 exposant 2n moins 1. Donc, هنايا on simplifie. Donc 3n moins 1 fois donc 9 غنرجعها هي 3 au carré. D'accord؟ هادي 9. عاد نزيد لها l'exposant اللي عندي هنا اللي هو 3n plus 2 sur 3 exposant 5n plus 4. Très bien, donc هادي هي 3n moins 1 fois 3, donc on va multiplier 2 par هادشي هذا. Donc غتجينا 6n plus 4 sur 3 exposant 5n plus 4 égale. Donc هنا on a la même base اللي هي 3, donc on fait la multiplication. Donc غتجينا n moins 1 plus 6n plus 4 هادشي كامل sur 3 exposant 5n plus 4 égale donc 3. Donc on a n plus 6n, c'est 7n, moins 1 plus 4, c'est plus 3 sur 3 exposant 5n plus 4. Donc on a la même base, donc on garde la même base, donc égale. Donc la même base اللي هي 3, donc 7n plus 3, شي اللي عندي الفوق، l'exposant اللي عندي الفوق moins l'exposant اللي عندي التحت اللي هو 5n plus 4. Très bien, donc غتجينا 3 exposant 7n plus 3. Donc عندي هاد ال parenthèse قبل منه moins, donc غتجينا moins 5n moins 4. Donc il y a 3, donc 7n moins 5n il y a 2n, plus 3 moins 4 il y a moins 1. D'où le résultat اللي طلبوا منا هما. Très bien, on passe à la dernière. Pour la dernière question, on a déduire la valeur de n telle que 3 exposant 2n moins 1 égale 27. Donc, on simplifie l'écriture 3 2n moins 1. Donc, il y a 3 2n fois 3 exposant moins 1. Donc il y a 3 2n fois 1 sur 3 اللي هي 3 2n sur 3 tout simplement. Donc هذه شنو هي؟ هي 3 au carré le tout exposant n sur 3. 3 au carré هي 9, donc 9 exposant n sur 3. Donc هذه هي الكتابة simplifiée. Donc غنكتبو 9n sur 3 égale شحال؟ 27. D'accord? Donc غنحل une équation, donc 9 exposant n égale donc 3 fois 27. Alors 9 exposant n égale donc 3 fois 27, il y a 81. D'où donc n شحال غيكون؟ Bien sûr, donc n égale 2 simplement. Donc هادشي كان عندنا pour هاد le devoir هذا. الا بغيتو d'autres modèles devoirs ديال 3 année collège, donc صردوا لي باش ننزلكم فيديو قريب ان شاء الله باش تراجعوا ودوزوا امتحان مزيان.